saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wakyumwa, matukũ 23, mwei wa katatũ, mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya mwendwa na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwakũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũkũlya atongoi ma kĩũteti na ma kanisa matavany'e ũũmwe kwĩ ene nthĩ. Francis Mwangangi kũtũla mũtĩ ĩtambya ya Ruto ya kumasya mamilioni kanisanĩ mĩvea ĩlekeleelw'e. President wa tene Uhuru Kenyatta kũkũlya Akenya mavoye nthĩ ya Kenya na atongoi methukĩĩsye Akenya. Na Raila kwonany'a kana ĩtina wa kũthi nzyĩmanĩ na anyanyae akwatya amatia kĩvindunĩ, nĩ livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti na ma kanisa mathingĩlĩĩle ũũmwe nĩ kana ũnĩ wa nthĩ ya Kenya ũsũvĩĩke. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Jericho Ilovi, Ruto nĩwalũlũmĩlĩĩlya kana nĩwĩyumĩtye kũlikya andũ me na kĩeleelo ta kyake ũthũkũminĩ wake na ala mekũelewa agenda yake ya maendeeo. Nĩwamakũlya atongoi maiketĩkĩle kũaanw'a nĩ kĩmena kya kĩũteti, ailũlũmĩlĩĩlya kana kũalyũla nthĩ ya Kenya kũisiĩĩwa nĩ syĩndũ ta isu. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũneena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe Jericho nĩ kauntinĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetĩte wĩyumĩtye kũthũkũma na atongoi ala mena agenda ya kũtwaa nthĩ na mbee nthĩnĩ wa serikali yake. We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema, "Heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu." Tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja. Owetete ũkũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na wathani wake, ona kwĩthĩa ũtongoi wake wĩkũmbĩlĩtwe nĩ upinzani mwingĩ. Ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ndio mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together for the greater family of Kenya. Mũsumbĩ nũwetie ta wosete na ũito kwaĩlya kĩsomo, aweta mbikĩa yu ilasi 17,000 ta ivikĩĩte na kwakwa masukulunĩ kĩvathũkany'o, na vala mũradi ũũ ũendee konanĩ inya sya nthĩ ii. To mind about our children and to mentor our children and to make sure that we don't leave our children to the designs of those who may not mean well for them. That we mentor our children so that we can pass on the right baton to them and have the next generation of Kenyans as responsible, forthright people. Mwolootonĩ wake wa kwaka nyũmba sya ndĩvi nini kwĩ Akenya nũwetie nyũmba 40,000 ta ikwĩthĩa ikwakwa kĩsionĩ kĩu kya Eastlands. Nake mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah ũthuthya Akenya kũendeea kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA. Biggest challenge we have had is that spirit of negativity, that nobody seeks to inform and educate our people on the benefits, as you say, of being enlisted as a member of SHA to have a universal medical coverage or universal health coverage that gives you a medical cover. You will not benefit if you are not registered, if you are not contributing, you will not even benefit from the money that you have given me to contribute to also help you. And therefore, Bishop, I want to agree with you that we have a lot of work to continue educating our people, and I want to plead with the church to become a partner of the state in the work of educating our people to ensure that that which benefits our people gets to them. Ndugu yangu Aladwa amesema niko na maadui wengi. Mimi sina maadui. Mimi sina hata mmoja, I don't have. Pengine kule tu kuna watu ambao ni tunashindana na wao. Na kushindana ni kazi, ni kitu mzuri. It brings out the best in all of us. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaleana na walany'o wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto wa kũsanga mamilioni ma ilovia kũndũnĩ kwa ũthaithi, yĩla mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩlekeleelye wĩa wayo na ene nthĩ kũendeea kũnyamaa. Aineena kanisanĩ wa AIC Kĩvĩ wodinĩ ya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, Mwangangi aweta ĩtambya ta yĩĩ nĩyo silikalĩ ya KANU yoosete mwakanĩ wa 1992 na kwonzya vyũ ũkwati wa nthĩ, ũndũ ũla Mwangangi waasya ta ũtaĩlĩte kũkũsĩĩwa. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Avikĩte nthĩnĩ wa ũthaithi kanisanĩ ũũ wa AIC wa Kĩvĩ, Francis Mwangangi aweta ndesa ĩtĩkĩlana na ĩtambya ya President William Ruto ya kũaa ilovia makanisanĩ, ilovia ila mũnini ũyũ wa ngavana ũkwata ta mbingĩ kwĩthĩwa na President William Ruto anengete anyanyae make ilovia na kũinyaĩĩsya kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Be objective in our giving. It is not practically possible. I'm not in agreement with the kind of contribution that the president of Kenya today is doing. Huwezi enda mahali milioni 100, mahali ingine milioni 20, and at the same time umerelease watu wako wako katika pembe ya taifa ya Kenya wakipeana fedha mamilioni. Where are you getting this money from? What kind of business are you doing that you cannot tell us we do? Also we can donate. Ama Mungu anabariki tu mtu mmoja? Ĩtambya ya ũnyaĩĩkya ilovia makanisanĩ na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o ta kana nũndũ ĩna makũlyo manene nũndũ wa kũsaanĩsya kwona atongoi amwe maendekethya kũolwa kwa silikalĩ sya mĩtũo kana kaũndĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla ũtonya kwonzya ũthũkũmi ũte kana ũũ nĩ ũndũ ũmwe na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Na sasa, because ya wizi mwingi, wizi mingi, wizi mingi, we are seeing what is happening. Na Christians, najua mnajua haya nasema. Eh? Inawezekanaje? Inawezekanaje after you are giving all these kind of millions and at the same time unasema hapana, counties ni mingi, inatumia fedha mingi, let's tusipunguze. Why? Because ile pesa inaenda kwa counties tumekula yote. We are unable to sustain devolution in Kenya. Giving that hurts. Vai mata atongoi kũnyaĩĩkya ilovia na kĩthimo ĩla meũnengana maũtethyo kũndũ kĩvathũkany'o. Eweta kana matambya ta aa nĩmatonya kwananga ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya, kĩndũ kĩla waweta ta kyonekete nthĩnĩ wa ũtongoi wa ĩvinda ya KANU. So hii maneno tuangalie na tuiombee jamani. Ni vizuri nichukue at least ikiwa na ile mshahara yangu, nikiwa kuna kabiashara yangu iko Nairobi ama iko mahali ingine, ni wakati naitwa mahali kama hapa nichukue. Ni reasonable. Lakini si kuja unabeba pesa na magunia kwa nini? Hapana. Hapana. And we know this, the economy of this country was destroyed 1992 because of that kind of donation. Tukaharibu economy ya nchi. Ufukara, umaskini ukaongezeka katika taifa letu. Tusirudi hapo. Tusirudishwe hapo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kĩvĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, President wa tene Uhuru Kenyatta nĩwakũlya Akenya mavoye nthĩ ya Kenya na atongoi nĩ kana maũndũ nthĩ ya Kenya maĩle. Ĩngĩ Uhuru nĩwakũlya atongoi namo methĩwe mayĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ na kwosa mavata moo ũndũ vaĩlĩte na ũito matekũmavalũkya. Ndeto ii aneenea kyathĩnĩ kya misa ya kũtũnga mũvea ya Bishop mweũ, mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Meru, Bishop Jackson Murugara. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwakũlya Akenya ũndũ ũmwe na Aklĩsto mavoye nthĩ ya Kenya, na mũno mũno atongoi nĩ kenda kũtwaĩĩsya ũtongoi ũndũ vaĩlĩte. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Aineenea kyathĩnĩ kya misa ya kũtũnga mũvea ya Bishop mweũ mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Meru, Bishop Jackson Murugara, Uhuru nĩwakũlya ĩngĩ atongoi namo mevundĩsye kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ũla matongoesye. Ndeto ii syake ionekana ta kwenda ũmwelekelya President wa oyu William Ruto. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nĩwamwendea ũla ũnatwae Bishop wa kanisa ũsu wa Katoleki Diocese ya Meru na ũkwĩthĩwa aithyũmũĩa wĩa mĩtũkĩ, Bishop Celesius Mugambi, maisha maseo mena mũuo. Aiweta kũthyũmũĩa wĩa kwĩ mũyo mũno nũndũ wĩa ũsu ũyĩthaa laisi. We yu kĩla wĩkaa nĩ kũsyaĩĩsya maũndũ ũndũ maendee TV-nĩ o athyũmũĩte. Bishop Celesius amefanya kazi mingi katika taifa hili letu la Kenya. Ametuhudumia na amewahudumia hapa Meru, na hata mimi amenihudumia. Na nimwambie, maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana. Na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo, incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Nĩwamũtũngĩa mũvea mũnene mũũngamĩi wa ĩkanisa yĩĩ ya Katoleki nthĩ nima, Pope Francis, nũndũ wa kũendeea ũnengana mabishop aingĩ va nthĩ ya Kenya kũnenevya mũĩkĩĩo wa ĩkanisa yĩĩ, aimwendea kũvoa kwa mĩtũkĩ ĩtina wa kwĩtha ateiwe nesa kwa kavinda yu. Kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis kwa sababu kwa muda wa miaka chache tumeona ametupatia mabishops kadhaa, kumaanisha ya kwamba yeye anatambua ya kwamba kanisa letu Katoliki linapanuka katika nchi yetu ya Kenya. Twasema pia twamwombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi. Joseph Kĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, no syumwa sya kũtala mbĩtu kuma mũtongoi wa ODM Raila Odinga na President William Ruto kwĩkĩa ngithĩlo wĩw'ano wa kũthũkũmana kwa vakuvĩ. Makinya make silikalĩnĩ kwa ĩvinda yĩngĩ nĩmonanisye aenda nzyĩmanĩ e weka na kũtia ateti na anyanya make aingĩ kĩvindunĩ. Na ona kũtw'ĩka masembanĩ mavĩtu ma ũsumbĩ, Raila aĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, ngwatanĩo ĩla yaĩ na syama mbingĩ kuma ambĩĩa kũthũkũmana na silikalĩ mwakanĩ mũvĩtu. Raila kwa vanene ethĩĩtwe aimanthĩa anyanya make nthĩnĩ wa ODM ũtongoi ngavanĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ, maminista mbodinĩ kĩvathũkany'o, ona kũvikĩĩa mawalyũkunĩ ma silikalĩ ya oyu mĩtũkĩ na ma PS, vala ĩũlũ wa myanya yonthe 14 ũnakwatie vakuvĩ myanya 10. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Raila Amolo Odinga nĩ mũteti kwa ĩvinda yasa wĩthĩĩtwe ailika nzyĩmanĩ e weka ĩla waamũa kwĩkũnya na ngethi na ma president asindoni vanini wa ũsumbĩ. Ngethinĩ syake syĩ nguma ila oyu ivikie inya nthĩnĩ wa ĩlungu ya mbee wa myaka 20 oyu yavĩta. Na o ta kĩthĩo, Raila ĩla ũnamũie kũtuvĩa silikalĩnĩ ya broad-based ĩla yambĩĩie kũmesya maeo mwakanĩ mũvĩtu, nĩwasembie na kũtia kĩvindunĩ anyanya make onthe ngwatanĩonĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya, atongoi ma mbee kũlika ũkomonĩ wa silikalĩ, nzamanĩ ĩmbĩ ya maminista maĩ atongoi ana ma ODM, anini ma Raila, ngavana wa tene wa Mombasa Ali Hassan Joho, na ngavana wa tene wa kaũntĩ ya Kakamega Wycliffe Oparanya, mwene kĩvĩla wa ODM John Mbadi, na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩvindanĩ yĩu Opiyo Wandayi. Ana kwĩanana na Raila nĩ ataalamu, yaani experts, mena ũtũĩka mũnene wa kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, "Tafadhali mpatie sisi watu, watu wenu ni wanajua." Na ĩtina wa myei mũonza kuma moalyũku asu ma mbee matwaĩw'a, yu ĩvenya na ĩsaluti ya Raila savalĩ ya kelĩ nthĩnĩ wa moalyũku ma ũtongoi silikalĩnĩ, mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũvalũka masembanĩ make ma AUC, na ĩtina wa kũandĩkĩana wĩw'ano wa kĩũthũkũmi na silikalĩ ya President William Ruto, kyumwanĩ kĩĩ silikalĩ nĩyĩkie moalyũku myanyanĩ ya andĩki atĩnĩka, yaani ma PS, na katĩ wa myanya 14 ya ma PS ĩla ĩnatangaasiwe, maininĩva anyanya kenda ma Raila nĩmavũĩlile mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ta ma PS. Amwe katĩ wa ano nĩ vamwe na ũla waĩ mwene kĩvĩla wa bodi ya ũnyuvani kyamanĩ kya ODM Mwandu Judith Pareno, na ũla ũnaĩ memba nzamanĩ ya kũũngamĩa ũteti wa Raila wa AUC, mũnini wa tene wa ngavana wa kaũntĩ ya Nyeri Mwandu Doctor Caroline Karugu. Raila o mĩtũkĩ nũnawetie nĩ lasima ethĩwe silikalĩnĩ nthĩnĩ no kana kũtetea mwene nthĩ e mesanĩ ĩmwe na president. Tumeona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale, hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya juu manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie pale, uambie, "Fanya hii na hii na hii, na uweke watu yako hapa, hapa na hapa, watu wafanye." Ikifika pale, kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame. Mpaka tufanye kazi, tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027, Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza. Na moalyũkunĩ aa onthe ĩla meethĩwa, Raila ethĩĩtwe aisyĩmĩa anyanya make nthĩnĩ wa kyama kya ODM na kũvoesya metho anyanya make ma ĩvinda yasa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aingĩ ne ala maũngamie nake Ũkamba ũtetinĩ mũvĩtu, kwa ngelekany'o, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, na ona ngavana wa tene wa kaũntĩ ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, katĩ wa angĩ ala mataasemba na kũmũtia Raila ĩla kwaĩ kũmũ, ĩvindanĩ ĩla vonekaa ve na vinya kũtũngĩĩa ngwatanĩo yake na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mbee wa ũnyuvani mũnene mũvĩtu kũtwaĩw'a. Miaka 10 tumekuwa na Raila tukimsaidia, 2013 na 2017. Tumefanya ile uwekezaji, political investment. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsya maũvoo asu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, mwendonĩ wa saa 3:30, Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũkwĩthĩwa akĩũthingĩlĩĩla mbeange kũkonia livoti ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩ syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ekali ma Sabaki Mũlolongo wodinĩ ya Syokĩmaũ yu nĩmakũlya ngavana wa kaũndi ya Masakũ Wavinya Ndeti na silikalĩ nene ĩmetaane maikavenwe kĩwanza kya mũvĩla na kĩla kĩnaĩ kĩtheka kya silikalĩ na kĩla koti ũnaumisye ũtwi wa kwĩthĩwa kĩtheka kĩĩ kĩ kya mwene. Kĩtheka kĩĩ na kĩla syana nini na athaũki mekwasya nokyo mekwetye kya kũthaũkĩa ku Syokĩmaũ yu nĩkĩtumĩte matethĩwa na wĩkwatyo nakyo ĩtina wa koti wa itheka Masakũ kũtw'a kana nĩ kya mũndũ kĩmbene. Makũlyo maingĩ nĩmaendee kwĩkũmbĩla ĩtambya yĩĩ yĩla yĩtonya kũtuma syana nini na ila syĩna inengo sya mũvĩla itiwa mataanĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Amwe ma ene nthĩ kuma Syokimau melesye kana ve kĩwanza kĩmwe kĩla kĩsionĩ kya Sabaki kĩ mũisyonĩ wa kũng'ewa na amũika kwĩtha mate vandũ matonya ũthaũkĩa, ũndũ ũla ũtonya kwongelanga ũtalo wa amũika ala meũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila, o ũndũ ũmwe na tavia ingĩ nthũku. The whole piece of land is around 15 acres, and this particular one has been used by the residents and continues to be used by the residents and members of this community as a sports ground. For as long as we have been in this Sabaki, personally, I came to Sabaki over 15 years ago. So for 20 years plus, this place was identified as a public utility and a sports ground for this community. How it is changing hands, we don't understand. And that's why we are calling on every authority that is responsible to move in swiftly and put this to an end. Katika hii area yote, all the way kutoka Kapa, kuteremka mpaka Athi River, hatuna kiwanja ingine yenye imebaki. Wamekuja wakakuwa wanachukua, zinagrabiwa, zinagrabiwa. Hii moja tu peke yake ndio imebaki. Na saa ile sasa hii moja imebaki, ndio wanataka pia kumalizana nayo. Na sasa tukiangalia inaumiza kwa sababu kama mimi na deal na watoto wadogo mpaka under 15. Na hao watoto mi ndio na deal na wao hapa. Na pia hiyo academy inafanya kama church kwa sababu pia I'm still a pastor. Hapo ndio tunawa instill discipline wakifanya kenye wanafanya. Hapa ndio tunaweza kucorrect hawa vijana kwa sababu ndio kitu wanapenda. Hii ni tool moja very important kwa society. Kwa sababu hawa vijana juu wanapenda mpira, tukikaa na wao ndio discipline, ndio kila kitu, kuwaongelesha, kuwaleta pamoja, kuwa correct na kuwaonyesha njia inafaa. So tukinyang'anywa ama ikikuwa ruling inafanywa against the nini, the family of constituency yetu, inaumiza kwa sababu hawa watoto huwezi ukawapata wakiwa peke yao. Only football ndio inawakusanyisha. Soka ndio inawaleta pamoja, sports ndio inawaleta pamoja. Na pakiwa tu mtu mmoja anaweza ingia, apatiwe kiwanja mzima, sisi wote tuende nyumbani, hawa watoto wapotee, inakuwa ni shida. Nake MCA wa Syokimau nĩwaelesya kana ta mbunge nĩmekũendeea na ũsukumĩĩa na kũĩkĩĩthya kana vai kĩwanza kana malĩ o na ĩmwe ya ene nthĩ ĩnooswa na andũ mbene na kũtũmĩka ũndũ vataĩlĩte. This financial year, the county government of Machakos allocated funds kwa hii kiwanja iweze kutengenezwa. Wakati maofisa wa county walikuja, wakafukuzwa, wakaambiwa kuna kesi. Mimi nimesikia kesi imepitishwa ikiunga huyo grabber mkono. Na kama residents wa Sabaki na Football Association wameappeal hiyo kesi. Kwa hivyo saa hii kesi inaendelea. Na kuna kitu inaitangwa status quo. Kwa hivyo kesi ikiendelea, status quo, vile mlikuwa mnacheza, muendelee kucheza hivi kwa kiwanja. Ni sawa sawa? Number two, ningeomba county government na national government, ikiwezekana, mwingililie kwa hiyo case kama interested parties, because hawa vijana wanafukuzwa hapa ni vijana wenu, ni vijana wa county, ni vijana wa national government. So ningeomba serikali iingililie hiyo kesi, ihakikishe kwamba hii kiwanja imerudi kwa wananchi, na sio hii pamoja na zile zingine zote. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Sabaki, Syokimau, Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Kũngĩ, ene nthĩ kauta ala mekalaa na thĩna wa maaũ kaundinĩ ya Kitui nĩmatetheka na mĩio ya kũmatetheesya kũtembea, na ĩla nĩ ya kĩmanza kya silingi 250,000 kĩla ũmwe kuma ĩkundinĩ yĩmwe yĩte ya silikalĩ. MCA mwoloote na kyama kya NARC Kenya, Charity Musyoka, nĩwolootetwe kũũngamĩa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya mbungenĩ ya Kitui nĩ kana kũatĩĩa kũĩkĩĩthya andũ aa nĩmakwata ũtethyo. Ala matetheka na ũtethyo nĩmonany'a ũtanu woo na kũtw'ĩka matetie mũno kwa kũvathũlwa mũno yĩla mekwenda kandalasi sya silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ 13 kuma kauntinĩ ya Kitui na ala methĩawa na mamutha me mwanya mevo ma moko na maaũ ũmũnthĩ nĩmatetheka na mĩio ya vata ya kũmatetheesya ndambũkanĩ syoo kuma kwĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Memba mwoloote ungu wa kyama kya NARC mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Charity Musyoka, na ũla wĩthĩĩtwe olootetwe no kana kũtetea ene nthĩ ma mamutha me mwanya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩwe watongoesye ene nthĩ asu mũvaka kũtetheka na mĩio ĩsu. Charity nĩwavikie na kũweta kana nĩ ũndũ wa vata kwona savalĩ yoo ya mbee ene nthĩ amwe mavikie na kũtetheka na mĩio ĩsu ya vata. Ano nĩ amputees, kana ala matilĩku kũũ. Maingĩ matilĩkĩte maũ nĩ issues sya accident, mota, angĩ masyaiwe mailyĩ ũu ĩla tũmĩtaa congenital problem, kana masyaiwe mailyĩ ũu. Ĩndĩ suo nĩmatetheka, nũndũ nĩmakwata maaũ. Nĩnetete andũ 13, nambĩĩe na andũ 17, lakini amwe maseswa, mewa mayũ qualify. Nũndũ wa ũndũ kũũ kũtilĩkĩte mayũ qualify. Angĩ mewa matilwe maaũ nĩ kana mekĩwe na malea. Kwoou ala matetheka nĩ 12, ũmwe ndane kũũ kwake kwĩnoka. Ĩndĩ nĩwe wa next time nũkũnengwa. Na wĩ o vo nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui yongele ilovi ila ivathĩawa andũ ala me mamutha me mwanya, no kana mavikĩe na kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Twĩsĩ kana county government ndyaĩsovikĩa kũtethya amputees. Nĩngũthuthya CEC Phoebe, wĩthĩe no wasisya ũndũ matonya ũtetheka. Ĩno nĩ shirika ĩnenganae maaũ mana. Meneva maaũ, mokaa mana, kĩla maĩle no kwĩ facilitate kũka vaa. Amwe ma ene nthĩ na ala matetheka na syĩndũ nĩmaweta mavinda maingĩ methĩĩtwe maivathwa na kũtiwa ĩtina maũndũnĩ makonetye maendeeo na mũno ungu wa silikalĩ sya kaunti. Nĩmaweta mĩio ĩmavikĩa na kũkwata nĩ kũmatetheesya nthĩnĩ wa ndambũka syoo na kwĩthĩa matonya kwĩkony'a na maũndũ angĩ, no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Andũ amwe maĩ aware. No tũkũlasya ũla ũndũ tũtonya kũtetheew'a ũkethĩa yu andũ amwe nĩmekaa ata. Nĩtwavikĩĩwa nĩ information ithyonthe. Ĩngĩ nĩ issue ya kũkũna biashara na county na national government. Tũkũlasya ũkethĩa ino tũkwata ũkoko ũkethĩa tenda mbingĩ nzikyũka wĩthĩa nĩtũfactĩtwe. Ũkethĩa yu kwĩna nĩtũnengwe priority. Oh, matendanĩ ona wandĩkaninĩ. Nũndũ ti kwĩthĩa twona papers. Lakini ũkethĩa yu saa ingĩ yu ti ũfight. Mũkwatanĩthya wa ikundi isu ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũnengana mĩio ĩsu nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũnengana ũtethyo na kũvikĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini no kana kwĩthĩa matonya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Why we brought this project here is that, you know, it's not affordable by most people who need it. Because the ones which are commercially made here, they cost between 300,000 plus. And here we don't charge a single cent to any of them. Is that which we have done, there are still about 7,500 amputees requiring these limbs. Tilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, eĩtu ma sukulu wa sekondalĩ wa Mwaanĩ na ala matwĩe mathaũnĩ ma mbathi na drama kũũye Mwingĩ nĩmasyokethya Makueni na kĩuutani ĩtina wa kũsinda mathaũ ma drama na kũtwaa itengo itatũ ila nĩ kũsũnga, narrative na choral verse kĩwango kya national. Ũũ weethĩwa nĩ ũsindi wĩ mwanya kũililikanwa kana mwakanĩ mũvĩtu matwaĩte kĩndũ kĩmwe kĩwangonĩ kya nationals. Caleb Kyalo na maũvoo. Ii nĩsyo ngũmbaũ sya masindano ma Drama and Music Festival ila itwaĩiw'e kũya Mwingĩ kyumwanĩ kĩĩ kĩthelu, vaa makĩlika mũsyĩ wa Wote na kĩuutani. Ũtanu wa kũtwaa itengo itatũ ila nĩ choral verse, cultural dance, na ĩndĩ narrative nthĩnĩ wa masindano ma kĩwango kya national, ala makatwaĩwa kũya Nakuru. Ũũ nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Mwaanĩ Girls, Chief Principal Doctor Elizabeth Mutinda, kavindanĩ kala wathokya ngũmbaũ ii na ila sietete kĩkombe kĩĩ vaa mũsyĩnĩ woo wa Wote, sukulunĩ woo wa Mwaanĩ. I want to receive these trophies officially from the Eastern Region Drama Festivals. We have had three categories that qualified to join the Eastern Region Drama Festivals. The narrative took position one, and I believe this is their trophy. And then the CCD, or the cultural dance, won also the competition, and they have received this trophy. The choral verse also has a trophy, which is not here, but they were given a trophy, and I want to appreciate the girls and the trainer, Madam Mutoro, for the good work they are doing. Mwaani is known for drama. In the past, we were the defending champions for the choral verse. Last year, we won position one. We went for nationals where we took position three. And this time round, we have a very good core of us, a very good dance, and therefore I'm believing that we are also going to take position one at the end of the competitions that are coming. Thank you, girls, for the good work you have been doing with your trainers. And I want to say that we are not going to let go. I'll ask you to continue training until you become the giants that you are. Mwana nĩyekinyĩa mwaka ũũ ĩkĩlilikana kana mwaka mũvĩtũku manatwaĩte kĩtengo kĩmwe, ĩndĩ kwa oyu matwaĩte itengo itatũ nthĩnĩ wa kĩwango kya national. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Thilingi wa Maũvoo. Namba ya ikw'ũ ila syumanĩte na ũwau wa Kala-Azar nĩyongelekete kuma yĩla ũwau ũũ wonekete kaũndĩnĩ ya Wajir kuma mwainĩ wa kenda. Ikw'ũ ii iivika andũ 20. Kumana na kĩu, ũwau ũũ nũwetiwe kwĩthĩwa ũwau wĩ mbanga kana pandemic. Sivitalĩ ũla wa level 4 kũya Wajir naw'o wĩwetwa kwĩthĩwa ũsũanĩte awau ala meũvika sivitalĩnĩ ũũ kĩla mũthenya kũmantha ũiiti. Kĩĩ kĩituma wodi imwe ivinyĩĩka mũno nĩ ũwau ũũ isionĩ mbingĩ na ila ikunĩkĩte mũno nĩ ũwau ũũ wa Kala-Azar. Isio ila sya Elders, isio mbingĩ ila ikunĩkĩte nĩ vamwe na kĩsio kya Elders na Wajir ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala silikalĩ ya kaũndĩ ya Wajir yambĩĩsye kũkitana naw'o kwa kũvuva ndawa yolotete mĩsyĩ mbee wa 1000. Angalia maji, si mtawaletea? For this Kala-Azar outbreak, most of the patients are coming with low platelets. So if we could have had sufficient storage of platelets in our lab, in our satellite blood bank, we'll be able to save life. And the age group that are affected are under 5s. That is why actually we are getting high case fatalities, because remember, children have low immunity, so they cannot be able to fight any, you know, invasive microorganism. Most of the patients who are coming, who have lost their lives, are patients who are brought when they are very, very sick, very, very ill. Actually, there's a child who was admitted immediately, within 30 minutes, most of them, they succumb because of anemia, staying at home, you know, and so on. So far, we have line listed 550 cases. In Wajir County, it has affected four sub-counties. That is Wajir West, Eldas sub-county, Tarbaj, majorly Kutulo, Wajir East, in Korofarar. So far, we have 85 patients admitted at the Wajir County Referral Hospital. We have 18 who are pending to be investigated because still we don't have the test kits. The ones that we had, we have already depleted. Even the test kits actually are very specialized. We have to get them all the way from Netherlands, right? And then there's the curative aspect, which is actually spraying with some form of pesticide the area where these flies hide. So the CHP is actually even instrumental in carrying out the spraying. Na mũthya, President William Ruto yu nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa ĩkwetye mathaũ ma rally ma mwaka wa 2025 kũseũvĩĩsya ala ma mwaka ũkĩte wa 2026. Ĩngĩ nĩwasya kana maũseo o namo nĩmeũtũmĩka kũete myanya ya mawĩa. Aneenea ndeto ii yĩla ũkũvinga mathaũ ma Safari Rally ya 72 kũya Naivasha. Ndeleva Elfin Evans na ndeleva mũtetheesya Scott Martin nĩmo asindi ma mathaũ aa ma mwako ma 25th edition World Rally. No, no. This has been very spectacular, Your Excellency, and it has been successful in all fronts. We have been focusing on making sure that our fans and spectators get the best and also inspire the business environment, not only in Nakuru, but in Kenya in general. This rally, along with other major global events, such as the African Nations Champions CHAN, Africa Cup of Nations, and Kenya Open, is ample demonstration that Kenya is more than capable of hosting world-class sports events. Let me also recognize the efforts of government departments and agencies, including the Ministry of Sports, Interior, Tourism and Wildlife, Transport, and the county governments of Nakuru, Nairobi, and Kiambu. As we look ahead, we invite all of you to join us once again for the 73rd edition of the WRC Safari Rally in 2026. We will continue to build on the success of this year, creating more opportunities for growth, for innovation, and excitement for both participants and spectators. Kwa wale wote ambao mlikuja kushiriki katika maonyesho haya kutoka bara letu la Afrika, hii ndio Safari Rally ya pekee katika bara letu la Afrika linalofanyika hapa Kenya, hapa Naivasha. Na tunasema pongezi kwa wale wote waliotoka East Africa, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, na Wakenya wenzetu nyote mliofika hapa, tunasema pongezi. Mimi nawashukuru wale wote walioshiriki. Watu karibu 7,000 wamefanya kazi kwa muda wa siku 10. Watu 1,600 wameuza chakula katika sehemu hapa. Na tũtanamba kũminũkĩlya vilingi, kwĩnzwa kwa masilanga na kũvandwa kwa mĩtĩ kaũndĩnĩ ila mbũmũ vaa Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ nene kũsiĩĩa ene nthĩ kumanwa na mawũmũ ala maetetwe nĩ mawalyũku ma nzeve. Ũũ wawetwa nĩ mũandĩki mũnene mũveanĩ wa mawĩthyũlũlũko silikalĩnĩ ya katĩ, Festus Ng'eno, ĩla watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũla ũtanĩawa kĩla mwaka matukũ 23 mwainĩ wa katatũ nthĩ yonthe. I want to see your unity now. Imperative, therefore, to note that to further improve our understanding of climate and make better use of climate information to address societal needs in a world characterized by population growth, changes in land use, urbanization, challenges in ensuring food security, managing water resources and energy continues to become difficult. Hence, the weather reports feed into the decisions that enable the policymakers and other stakeholders to put in place advanced actions to mitigate against the adverse effects of weather and climate. World Meteorological Organization has observed that there are stations that have been consistent in their observations of weather elements, as we have seen in that observatory, consistently providing very, very useful information. The two calamities, among others, underscore the urgent need to enhance our early warning systems and close the early warning gap. Effective early warning systems are crucial for saving lives and reducing the impact of disasters by providing timely and accurate information to communities at risk. I note that the theme for this year that is being celebrated world over under the auspices of the World Meteorological Organization is closing the early warning gap. And when I saw this, the question that came to my mind is how? I am saying this because there is a paradox. There's a paradox of two extremes, the extreme of floods and the extreme of drought. Here in Makueni, we experience both. That when it rains, we are told it will rain, there are floods, and people are carried away, swept away by those floods. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 13, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3 nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange, ĩndĩ kwa oyu ti wa nesa.